Pasian a dinga ken bel mi nong dong thei zel e. Sia nang mi a dian khawng, a puk khawng biakna na sang hiam ci. Ken Pasian a dinga a puk peuhpeuh sang ing ci kei ve. Zukham mankham khawnga a pukte hi lo a, Pasian a it mana a puk ahih nak leh maw, Topa a dinga i hih theihna bangbang a diang zote diang dingin, a khut beng theite beng dingin maw, tua pen i Pasian a hi. A taktaka dawimangpa dinga kinak bet lawk khinta hi. Tua ahih man hih lai-a music pen leitung in ah kizang khial lua hi. Pasian biak nadinga a kizang thei music na om a, tuate pen hong to mahmah. Tuni tan a bang dinga sangki cih khawng kigengen lai-a i cih leh, a sih zo kum 300 lam hi ding hi ta hi. Ahi zongin ah Pasian na na phat uh a, Pasian na na bel uh ahih manin a min uh mangmawh hi. Beatles te pen 60 le cih in thakhatin hong khangto a, John Lennon pen in ah Jesu sangin i minthang zaw maw hong ci a kipat hong sia khin uh hi, hong kihen gai khin uh hi.